бэһис күнэ хас биирдии алаһа дьиэҕэ сырдыы киирдэ. Күндү көрөөччүлэрбит үүммүт үтүө сарсыарданан, саҥа күнүнэн дэһэр түгэммит үүнэн тосхойон кэллэ. Саҥа күнү көрсүөҕүн, биһигинниин бииргэ буолуоҕун. Онотон бу студияҕа эһиэхэ дьиэҕитигэр ыалдьыт буола кэллибит. Айта Константинова уонна Петр Кулаковскай бу сарсыарда эһигинниин бииргэ элбэҕи, интэриэһинэйи сэһэргиэхпит. Оннука. Дьэ, бу балтараа чаас устата, быһа пиирбит устата биһиги ас тастаан көрүөхпүт, туох эрэ оҥоһук даҕаны оҥорон көрүөхпүт. Биһиги бу билиҥҥи тон үөттэн, көйүүттэн хаххаланар кэм кэмҥэ диэн Оннук буолар бөҕө дьэ от кэмигэр ото биһибээбит кыра да буоллар сүбэбит кимиэхэ эрэ туһалаах буола диэн бүк эрэллээх буоламмыт бүгүн сүбэбитин хайаан да болҕойон көрөөрүҥ. Оннук итиэннэ оттон бичик кинигэ кыһатыттан биһиэхэ быһа сибээскэ тахсаннар эмиэ скайп нөҥүө саҥа кинигэлэрин уонна араас табаардарын туһунан кэпсиэхтэрэ. Оннук онтон дьэ бу киһи органа туох даҕаны элбэх дьиктилээх эбит сөп. Кини элбэх чахчылаах эбит. Онтон олортон биирдэстэрэ бу киһи тириитэ, киһи бу тириитэ баар дии, сылга киилэ кэриэтэ Уларыйар да? Уларыйар. Уларыйар түһэр хаҥардар хаҥардыы тирии буолар буллаажы. Уонна ыйааһынынан кини 700-800 грамм буолар эбит. Тэһин киилэ хаҕа буолар эбит. Киилэ хаҕа буолар. Ону биһи билбэппит буллаажы көрбөттөр. Киһи биир киһи уҥуоҕа Быһа холоон 16 тыһыынча дьону уйан хөп эбит. Тыый. Холобур 16 тыһыынча киһи үрдүгэр таҕыстаҕына даҕаны ону дойар эбит. Оннук оннук киһи уҥуоҕа кытаанах буолар эбит диэн. Кытаанах буолар эбит. Ну, балаҕан көрбүт суох эрээри тон оннук диэн учуонайдар ити этэн тураллар эбит. Сөп, оннотон киһи баттаҕа эмиэ олус кытаанах эбит. Кини икки сулуону уйуон хөп эбит. Бу баайан кэбистэххэ. Отон опыт оҥорбуттара суох гынан баран, оннук чахчы баар эбит. Оннук. Ото Кавказ олохтоохторо быһа холонча 10-15 бырыһын нэһилиэнньэтэ харахтарын дьүһүнэ уларыйар эбит сааһырдахтарын ахсын. Ити холобура бороҥ дьүһүнтэн арыы саһаран да биэрэн сөп, көҕөрөн да биэрэн сөп. Онтон хамелеон харахтаах дьоннор эмиэ бааллар дии. Холобура, бу Уокка эмиэ уларыйаллар кугастан күөх да буолар, онотон киһи эмиэ саһарын истэҕин аайы тон уларыйар диэн этэллэр. Онотон киһи бу туга бар дии. Кишечнига. Түөт киһи ортото түөт киһи маннык уһунунан оннук хас километр буоларый? Чэ, үс иин километр буолар. Болар буолаа дии, быһа холоон эттэххэ. Оттон саамай бу киһи күстээх уонна тулуурдаах дьэ былчыҥа ханнык былчыҥ буолуо дии саныгын эһэн Оттон илиигэ баара буолуо дии саныыбын мин. Оттон илии киэнэ эмиэ күстээх эрээри саамай күстээх бу биһиги ыаспыт киэнэ буолар эбит сөп. Ыстыыр былчыҥнарбыт буолар. Кырдьык оттон элбэх даҕаны тохтоло суох саҥарарбыт даҕаны бу былчыҥ буолар. Тохтоло суох биһиги аһыырбыт, уу иһэрбит барыта бу былчыҥ үлэтиттэн тахсар буоллаҕа. Онтон орто киһи 15 литрэ бу тириттэҕинэ 15 литрэни таһаарыан сөп диэн этэллэр доруобай киһи. 15 литр диэн балай эмэ элбэх буолаа дии. Эмиэ то дьикти. Уонна быһа холоонча 96 тыһыынча 905 километр уһуннаах бу киһи органыгар хаан эргийэр сосудтара бааллар эбит. Оны километрга таһарда хоччо болар эбит. Тый, кыдьык даҕаны эмиэ отон бэрт интэриэһинэй чахчы эбит. Онтон бу олоҕун тухары киһи силин мустаҕына икки улахан бассейны толорор диэн этэллэр эбит. Давай да? Итинник эмиэ биир төһө даҕаны төкүнүлээх Уунан да толордохтуна баһыыба буолар. От олоҕун устатын Олоҕун устатын тухары. Ити курдук оттон киһи сөҕүөн, махтайыан элбэх чахчылара бааллара киһини сөхтөрөр. Оннук. Ото биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, онон дьэ бэйэҕит ыйытыылардаах булахытына, хайаан даҕаны баҕа санаалаах, эҕэрдэлээх булахытына ыытаарыҥ. 8 94 279 22 62. Бүгүн биһиги көрөөччүлэрбититтэн эһиги арбуз олордор сүбэлэргитин, ньымаларгытын уонна үлэҕит түмүгүн көрүөхпүтүн баҕарабыт. Дьэ, баһаалыста, ким эрэ оҕолорунаан, сиэттэринээн арбуз бу бэйэ олордуллубут олбуорга, оҕуруот тиэргэҥҥэ. Арбузкутун хаартыскаҕа түһэриҥит баһаалыстыгытын хайаан даҕаны биһиги үллэстиэхпит уонна сэһэргэһиэхпит. Олордуу көрүү-харыы ньыматын эмиэ оттон кыратык кэпсиэххитин сөп буолар буллаҕа дии. Кистэрэҥнэри арыйыаххытын сөп. Уонна биэрэбит иккис уһугар биһиэхэ буллаан оттон бу ветеринар баар буолуоҕа. Бу ветеринардэрдэ кыыллары-сүөллэри барыларын ыкка тиийэ барытын чиптыыллар эбит. Чипирование животных диэн буолар нууччалыы эттэххэ. Дьэ, хаһааҥҥыттан бу чипирование саҕаланнай, ханнык кыыллар ылалларый, төһө сыаналааҕый, хайдах быһыылаах буоларый, ону барытын бүгүн биһиэхэ ветеринар быһа связка скайп нөҥүө тахсан биэриэҕэ. Дьон онон ветеринарга кыыллаах-сүөллээх биһиги көрөөччүлэрбит бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. 894 279 22 62. Уонна ити этиллибит нүөмэргэ биһиги оонньуулаахпыт. Инчэрэ, оонньуутун биллэриэххэ. Оонньуубут буллаана эмиэ таабырын буолар. Таабырыҥҥа саамай сөпкө уонна биир бастакынан хоруйдаабыт биһиги көрөөччүбүтүгэр бирииспитин биэриэхпит. Ону биэриэбит устата лос сүүстэ хатылаабаппыт. Болҕомтолоох көрөөччүлэр билигин телевизоргытын улаатыннарыҥ уонна истиҥ. Дьэ ол курдук сиргэ түһэр эрээри сиртэн турбат баар үһү. Ити таабырыҥҥа бэйэҕит хоруйдаргытын баһаалыстагытын биһиги этиллибит WhatsApp төлөпүөнүн нүөмэригэр. Ити курдук күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый, ону билигин билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин тиэрдэринэн киин улуустарга температура 18-19 градус сылаас, күнүһүн 26, 27, Илин эҥэр 15-19, күнүһүн 25-27, соҕуруу сытар улуустарга 11-17, күнүс 23-24 градус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 13-17, күнүһүн 26-28, Өлүөнэ алын тардыытынан 17-18, күнүһүн 25-27 градус куйаас. Арҕаа улуустарга 14-16, күнүһүн 28 градус куйаас, Халыман диир улуустарыгар 5-15 градус. Бу сарсыарда сылаас эбит буоллаҕына күнүһүн 6-21 градус сылаас. Дьааҥыга 11-14, күнүһүн 18-23, Хотугулуу арҕаастар улуустарга 9-19-11, күнүһүн 17-26 градус сылаас. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска температурабыт 10 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскэ температура 26-29 градус куйаас. Күн-түүн оттон республикабыт сонуннарынан баай, ол курдук оттон кылгастык билиһиннэрэр эбит буоллахха, Ил Дархан Айсен Николаев республикаҕа национальнай проектар олоххо киирэллэрин быһаарар соруктаах боппуруостары көрөр сүбэ мунньах тэрийдэ. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Национальнай бырайыактар олоххо киирэллэрин хамсааһына үрдүк көрдөрүүлээҕин үрдүнэн хонтуруоллуур, кэтиир органнар ыыппыт бэрэбиэркэлэрин түмүгүнэн элбэх туолбатах соруктар, ол иһигэр республика бырабыыталыстыбатын таһымыгар нормативнай правовой акталары оҥорууга уонна ылыныыга баара билиннэ диэтэ Айсен Николаев. Сүбэ мунньах түмүгүнэн Саха сирин баһылыга республика бырабыыталыстыбатын председателин Эбээһинэһин толорооччу Андрей Тарасенкоҕа национальнай бырайыактар олоххо киирэллэрин тус хонтуруолуга ыларыгар эттэ. Икки сонуммут Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет абитуриеннарга анаан YouTube ханаалыгар видеоконсультациялары бэлэмнээтэ диэн иһитиннэрии буолар. Ол курдук бу университет абитуриеннарга анаан YouTube ханаалыгар экзаменнары туттарыы бэрээдэгин туһунан предметтэринэн сорудахтары ырытыыга видеоконсультациялары бэлэмнээтэ. Видеонан көмөнү экзамени ыытар хамыһыйа чилиэттэрэ, председателлэрэ биэрэллэр диэн эттилэр. Уонна быйыл бу университекка үөрэххэ тутарсыы дистанционнай барар буолла. Онон бүгүн күҥҥэ магистратураҕа уонна аспирантураҕа 157 экзамен ыытылынна, онтон 33-һэ онлайн уонна видео нөҥүө кэтээн көрүү көмөтүнэн тестирование быһыытынан буолла. Нуучча тылыгар бакалавриатка уонна специалитекка 600 кэриҥэ киһи экзамен туттарда. Бу туһунан бу ХИФУ киин тутар хамыыһыйатын салайааччыта Елизавета Ильина этэн аһарда. Онтон Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университекка кыдьыктаҕын оттон хамсааһын бөҕөтө баар. Билигин оҕолор оттон выпускниктар буолаа дии. Кинилэр бу дьэ баҕалаах үөрэхтэригэр киирэн билигин дьэ үөрүү-көтүү киирээри. Номнуота биллэн эрэрэ буолуо. Балаҕан ыйыгар оттон үөрэх кэмэ хаҕалана турдаҕа оттон дьэ бу Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университеттан тустаах биһиэхэ хасын дьоруойдар скайп-лиҥҥэ тахсаннар сиһилии бу видеоконсультация туһунан туттарсыы туһунан абитуриеннарга анаан олус диэн наадалаах иһитиннэриини Сөп, тиэрдиэхтэрэ. онотон бу холобур центральнай центровузка туттарсар оҕолор эмиэ олус элбэхтэр. Саха сириттэн ол курдук биир үөрүүлээх сонун Борис Щукин аатынан театральнай институкка Саха сирин ыччата үөрэниэ диэн оттон эмиэ биллэрэллэр эбит. Москватааҕы Евгений Вахтангов аатынан Государственнай академическай театр иһинэн үлэлиир. Бу театральнай институкка Саха сирин ыччата үөрэххэ туттарсыбыт, кинини талбыттар эбит, министерство быйыл бастакынан талбыт эбит сөп. Биэс эдэр киһи целевой миэстэҕэ дойду бастыҥ институтугар үөрэниэхтэрэ диэн биллэрэллэр эбит. Оны түмүк иһитиннэри Дьокуускай таһынааҕы бөһүөлэктэргэ дамба тутуутугар 14 миллион солкуобай көрүллүөҕэ. Хатас бөһүөлэгэр дамба тутуутугар 14 миллион солкуобай тыырылынна. Итиннэ бу туһунан куорат баһылыгын бастакы солбуйааччыта Евгений Григорьев куорат таһынааҕы бөһүөлэктэргэ үлэтин сырыытыгар эттэ. Ууга былдьанар Дьокуускай таһынааҕы биэрэктэри бөҕөргөтүү боппуруоһунан араас таһымнаах сүбэ мунньахтар ыытыллыбыттарын түмүгэр дамба тутуллар буолла диэн этии киирдэ. Икки сыл иһигэр бу сылга быһа холоон 14 мөлүйүөн солкуобай көрүллүөҕэ. Маны таһынан халаантан эмсэҕэлээбиттэри өйүүр бырагыраама чэрчитинэн федеральнай үбүлээһини туһаныы бырайыагынан бэлэмниир. Ол курдук дьэ манна Хатастан ураты дьэ Табаҕа, Пригороднай уонна Тулагы куорат таһынааҕы бөһүөлэктэр киириэхтэрэ диэн иһитиннэрэллэр. Ити курдук ото куораппыт тупсар, киэркэйэр күн-түүн. Онотон мантан элбэх атын сонуннары эһиги НВК Саха Инстаграм сирэйигэр уонна оттон НВК официальнай сайтыгар ааҕыаххытын сөп. Оннук. Оннуттан биэриибит саҕаланыыта биһиги оттон көрөөччүлэрбитигэр ити таабырыммытын таайтарбыппыт. Өссө биирдэ хатылаан кэбиһиэххэ, сиргэ түһэр эрээри, сиртэн турбат баар үһү. Сиргэ түһэр эрээри, сиртэн турбат баар үһү. Ону баһаалыста биһиэхэ ыытыҥ уонна хоруйдаргытын WhatsApp нөҥүө күүтэбит. Салгыы дьаттан этин аһарбыппытын курдук бичик кинигэ кыһатын пиар-менеджера биһиэхэ Вильяна Никитина Skype нөҥүө тахсарга бэлэм. Саҥа туох да ханнык кинигэлэр күн сирин көрбүттэрин туһунан баһаалыста биһиэхэ сэһэргиир. Үтүө хасырынан Вилюяна, дьэ саҥа кинигэлэр тустарынан биһиэхэ сырдат эрэ баһаалыста. Үтүө күнүнэн, үтүө сарсыарданнан бүгүн буоллаҕына саҥа эрэ оҕону ааҕарга үөрэтиигэ аналлаах кинигэлэр баалларын туһунан кэпсиибин. Билигин бу сотору үөрэх саҕаланаары турар, оҕолор баҕардар уһуйааҥҥа барыахтара, сорохтор үөрэнэ киириэхтэрэ. Дьэ, онно ааҕарга үөрэнэллэрэ олус суолталаах. Баҕар кинилэр ааҕа илигэ буолуо, баҕар өссө эһиилгигэ бэлэмнэнэн ааҕыахтарын баҕараллара буолуо. Онон бу алыптаах азбука диэн холобура көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу буллахха магнитнай буолар. Бу манна бу буукубалардаах, ол буукубалары сыһыаран бу маннык үөрэтээҕи. Уонна өссө маннык хартыыналардаах. Бу хартыыналарыгар бу магнитнай туохтары Доска курдук эбитти. сыһыаран маннык кэпсииргэ үөрэниэн сөп. Уонна буоллаҕына бу саҥарар азбуканы билиһиннэриэхпин баҕараҕына бу эмиэ олус үчүгэй көмө буолар. Манна баттаатаҕына саҥарар. Холобура бу оҕолор саҥарар кинигэни наһаа сөбүлүүллэр. Букваларынан наарданыллыбыт аха. Аха, ону оҕолор буоллаҕына, холобура мин кыыһым, мин кыыспар ким даҕаны бу дьиэҕэ букваны үөрэппэтэҕэ, бу кинигэннэн бэйэтэ барытын билбитэ. Өссө эбии саҥарарга үөрэнэр, тоҕо диэтэххинэ хас биирдии буква барыта хоһооннордоох. Оннук Ол бөҕө буолла, кэнниттэн билигин бириэмэ бу, суох, бу манна бириэмэ да суох. киирсиэххэ сөп, холобура, манна дорҕооннору үөрэтии, бу фишканнан үлэ, хайдах буквалары холбоон, дорҕооннору таһаарыы туһунан сиһилии дьарыктар бааллар. Ол кэнниттэн буоллаҕына сүһүөхтээн ааҕыы, оҕо хайаан даҕаны сүһүөхтээн ааҕан аҕалыахтаах, тоҕо диэтэххинэ сүһүөҕү араарарга үөрэниэхтээх. Бу сүһүөхтээн арааран кэпсээннэр бааллар. Ону таһынан маннык ааҕа үөрэнэбин диэн серияҕа элбэх араас кэпсээннэр бааллар. Бу манна холобура тэттик кэпсээннэрэ оҕо ааҕан олус интэриэһиргиир, наһаа сөбүлээн ааҕар. Холобура мин кыыһым билигин бэйэтэ кинигэ кинигэни сөбүлээбит, онон бэйэтэ ылан кинигэ ааҕар идэлэммит. Онон холобура оҕолору аахтарарга элбэх көмө баар диэн биһиги бичиккэ этэбит. Уонна төбүүн кэпсиирин эмиэ. Оскуолаттан. боруогун атыллыыр биһиэхэ оттон бастакы кылаас үөрэнээччилэр эмиэ оттон элбэхтэр. Билигин сотору төрөппүттэр дьэ долгуйа, күүтэ хайылдьар буолуохтаахтар. Саха тыллаах оскуолаларыгар игин оҕолорун биэрэр төрөппүттэргэ аналлаах наһаа үчүгэй кинигэлэр тахсыбыттар. Ото дьыссаат да алын бу сүһүөх класстарын таһынан бу дьыссааттарга даҕаны олус туһалаах. Уонна кыдьык даҕаны бу төрөппүттэргэ бириэмэ да суох бу кинилэр тэҥҥэ олорон буукубаны үөрэтэргэ, отон бу кыдьык даҕаны биһиэхэ улахан көмө буолар эбит. Оннук. Билин кинигэ үөрэтэр оҕолору. Уонна бэйэтэ эмиэ оонньуу көрүҥнээх эбит Ити курдук. Оонньуулар, остуол оонньуулара эмиэ бааллар, остуол оонньуулара оҕолору олус сайыннараллар, холобура, нууччалыы эмиэ бааллар, сахалыы эрэ буолбатах. Онон оҕо оонньуу-оонньуу сайдыахтаах. Сөп кырдьык даҕаны оттон үүнэр көлүөнэ биһиги кырачааттарбыт, оҕолорбут ити курдук бу бичик таһаарар араас хабаннаах кинигэлэриттэн элбэххэ үөрэнэллэр, сырдыкка талаһаллар булаали. Махтал эйиэхэ. Ульяна, махтал. Дьэтин үөрэх кыһалара билигин бэйэлэрин эмиэ түмүктэрин таһааран эрэллэр. Ол курдук Жатайдааҕы техникумҥа элбэх оҕо туттарсан дьэ эмиэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бу туһунан Карина Семенова сиһилии кэпсиэҕэ. Биһиги техникуммут 65 үбүлүөйүн ылар быйыл ол онно чиэстээн диэххэ биһиги бу граҥҥа кыттыбыппыт уже номнуо 5 сыл ааста. Бастакы грамотыгар 23 мөлүйүөҥҥэ ВСР чэрчитинэн бу молодые профессионалы өттүтүнэн компетенция судостроение, судовождение диэҥҥэ ыламмыт мастерской оҥорбуппут, үрдүк таһымнаах мастерскойу. Иккис граммыт сварочной технологии диэҥҥэ эмиэ улахан 12 рабочай миэстэлээх мастерской оҥорбуппут. Быйыл федеральнай таһымнаах граҥҥа Саха сириттэн алта үөрэх тэрилтэтэ тигистэ. Манна Жатайдааҕы техникум 180-тан тахса тэрилтэттэн бэйэлэрин хайысхаларыгар бастыҥ аатынан 4,4 мөлүйүөн суумалаах граны ыллылар. Бу көрүллүбүт харчынан 2021 сыл бүтүөр диэри түөрт улахан мастерскойу олоххо киллэриэхтээхтэр. Бу мастерскойдар бастакы мастерской мобильная робототехника, иккис мастерской мехатроника, үһүс мастерской судостроение уонна төрдүс мастерской оборудование и ремонт релейной автоматики. Техникум күн-түн сайдыы суолун тэлэн иһэр. Ол курдук алта сыл анараа өттүтүгэр 220 устудьуоннаах эбит буоллахтарына, бүгүн 800 биэһэнтэн тахса оҕону уһуйаллар. Үөрэх хайысхата даҕаны хас да төгүл элбээтэ. Эрдэ үс түөрт эбит буоллаҕына, быйыл 14 хайысха ситиһиилээхтик үлэлиир. Ону тэҥэ саҥа былааннар бааллар. Тан саҕалаан судостроение уонна судостроитель, судокорпусник металлических судов диэн профессиянан специальноһынан саҥа саҥа профессия уонна саҥа специальность арыйдыбыт. Онон үөрэххэ ылаллар оҕолору, оскуоланы бүтэрбит оҕолору уонна эһилгэттэн мехатроника и мобильная робототехника диэн саҥа специальность арыйаммыт, онно эмиэ саҥа набор арыйабыт. Ол эрэ специальноһынан үлэппэт булахпытчы. Аныгы оҕолор хим биир ити сабардамнаахтык толкуйдуур. Ол это объемное мышление диэн буолар балаади. Аныгы оҕолор оннук толкуйдаах буолалларын туһуттан биһиги эбии эбии үөрэхтээһин эмиэ ыытабыт. Оскуола да оҕолоругар кэлэн манна куруһуоктарга дьарыктаналлар. 3D моделированиеҕа үөрэнэллэр, робототехникаҕа, аны таһынан IT парк, парк, парканы кытары өссө ыкса үлэлэһиэхпитин баҕарабыт. Договор иһин түһэрсэ сылдьабыт холобура. Бу курдук киһи эрэ үөрэниэх, билиигэ-көрүүгэ тардыһыах условиялаах Жатайдааҕы техникум быйыл тохсус кылаас кэннэ 175, онтон 11 кылаас кэннэ 38 оҕону ылар былааннаах. Карина Семенова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук оттон саҥа үөрэх кыһата дьэ бу ааннарын тэлийэ арыйаары студионнарын көссөөрү бэлэмнэҕэ сылдьар эбит. Оннук. Онту кыра дьонон хайдах холобура бу все звезды диэн журналлар бааллар этэ дии. Өйдөөн була кул диэн баарта, круто диэн баарта, туох диэн баарта. Дьэ биһи ол журналы кэтээн манаан, кэтээн манаан дьэ плакаттарын ыйаары истиэдибитер ыйаары дьэ Бритни Спирс, Наталья Рейра, эн кумирин Кристина Агилера, миэнэ Наталья Рейра наһаа билэр ити хаҕанаттан икки тыһыынча сыллардаах оттон биһиги ыччаттар буллахпыт. Онон ити журналы олох илиитигэр туппатах, истиэнэтин бүтүннүү олох плакатынан, постерынан киэргэппэтэх. Оҕо буолуохтаах. Миэнэ Наталья Рейрета. Тоҕо диэн ол хаҕана били Дикий ангел, Богатые, знаменитые, Кочерра курдук араас сериаллар бааллар этэ. Дьэ кини курдук мэҥ оҥостон, чолка кырынан, маннык били туора чолкалаах этэ дии. Дьэ ырыатын ыллаан, өссө ким диэн ырыалаах этэй? Cambio dolor. Эн орумна Наталья Рейра курдук мэҥнээҕэ биккин ол иһин. Миэхэ да? Манан баар? Манан бар. А, да? Хеккилээ көрмөтөх таратта диэн буолаа. Туох, оттон миэнэ буллааны хөбүлүүр уонна Артем Кристина Гилер буллаа дии. Киниэнэ били олох аны супер-мега постерин диэн арааһы хомуйтараллар этэ дии. Ону били биир нүөмэриттэн нүөмэр араас плакат таһараҕын оччонон кайылаах буолаҕын диэн Оннук буолааччы. Дьэ, ону ону таһынан Backstreet Boys араас элбэх ырыаһыттары бартын кумирдаан оттон биһиги бачааҥы диэри оттон ахтаһан ыһыдьабыт сеп. Билигин билиҥҥи оҕолор оттон Үрүнэн кей-поп диэн сөбүлүүлэр быһалаах. Оннука. Корейскай. Отон дьон-сэргэ биллэр-көстөр дьону төһө билэллэрий, төһө сэҥээрэллэр эбитий, онун баһаалыста билигин ыйытынньыгы көрөн ааһыҕыҥ. Литературатын туга? Кулаковский да? Сордум Аллах. А, почти. Далан? Ытааччы Георгий Белоусов. А, Макс Корж. Билли Айлиш. Джастин Бибер. Руки вверх. Киджах. Белорусов. Маны билбэппит. Билбэппит. Туох билбэт. Э, бу ким? Ласковый май. Сергей Жуков. Ага. О, билбэппит. Да, ким да? Ага, билбэппит. Михаил. Михаил. Не помню дальше. Угу. Это какой-то опрос, не знаю. Макс Корж. А, да. Билли Айлиш. Джастин Бибер. Ой, это... Я... Блин. Руки вверх. Ну, им... А, Киджа. Это же этот телеведущий, артист. А, его... Я не знаю. Может, певец, по-моему, какой-то. А, это этот? Тоже певица американская. Билли Айлиш. Да, да. А, ну это этот. Какой? Тоже американский этот. Джастин Бибер. О, руки вверх, нормально. Этого я не знаю. Нет, не знаю. Киджа. А, подожди. А, Киджа. Ну. Якутский же, по-моему, что-то певец. Где-то на НТВ или где-то что-то, да, что выступал. Ну, точно. Хуриячы. Бу ырыа этэ Макс Корж. Колги. Билли Эйлиш. Ау. Дек. Ким? Киджах. Ну, может быть, якутский да, писатель или из народного собрания, не знаю, может быть. Ну, это ведущий такой. Артист, может быть, какой-нибудь, не знаю. Атын Бакет. О, Макс Корж. Ну, это российский исполнитель. Билли Айлиш. Билли Айлиш. Джастин Бибер. А, это, а, я знаю его. Ютубер? Ютубер этот, который про машины снимает. Не знаю. Ну, Руки точно. вверх. А, руки вверх? А, это он? А, это... Каджа... Киджа или... Может быть, он. Может быть. Да, это он? Да, да. Привет. Я хотела сказать, вот ну, почему-то инстинкт мой так сказал, но я не... не. Телеведущий Георгий Белоусов. А, хорошо. Тэһин ары кыһалла атыллар, толкуйдуу атыллар эбитти. Ол эрэн өттө биһиги тапталаах суруйааччыларбытын, улуу дьоммутун эмиэ хайаан даҕаны билэр наадалаах буолаа. Онон баһаалыста элбэхтэ умсугуйан туран кинигэтэ ааҕыҥ, көрүҥ, истиҥ, элбэххэ үөрэниҥ диэн ыҥырыы этибит. Оттон эдэр көлүөнэ ити билиҥҥи ырыаһыттар ити Билли Айлиш, ити Руки вверх, Сергей Жуков. курдук ырыһыттарыттан толкуйдаабакка этэллэр. Ото биһи биир дэлээхтэн Георгий Белоусова артыыс диэтилэр. Дьана киһибит артыыстаан турар. Отон урут барыта били телепөн хибээс суох, бартын хурунаалтан, бартын кинигеттен, хантан эрэ дьэ телевизортан игин билэ булаа ди. Урут оттон били киһи кыһалла-кыһалла көрө-көрө үөрэнэ сатыы-сатыы үөрэнэр буллаҕа ди. Билин оттон интернет балысаны хайдыбыт кэннигэр информация үйэтэ диэн буолар буллаҕа ди. Онно дьэ киһи оттон бэйэбэр наадалааҕы ылабын диэн ханааттан Олус элбэх кыдьык информация буолан киһи бэйэтигэр тустааҕар була сатыыр буоллаа дии. Биһиэхэ дьэ ватсапытыгар эҕэрдэлэр киирэллэр баһаалыста кылгастык ааҕан тиэрдиим. Таптыыр уолбун Нам сэлиэнньэтигэр олорор үлэлиир уолбун Попов Альберт Афанасьевиһы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин диэбиттэр. Кытаанах доруобуйаны, ситиһиини, дьиэ тус олоҕор дьолу, кэргэнигэр таптала уостубатын, кыргыттара тэҥҥэ улааттыннар диэн Намтан ийэтэ Надежда Федоровна сарсыардааҥҥы эҕэрдэтин уолугар анаабыт. Бииргэ үөрэммит доҕорбутун, үрүҥ халааттаах аанньалбытын Антонина Петровна төрөөбүт күнүнэн эйигин эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт диэбитэр бары кэрэни, санаабытын сатаннын, толкуйдаабытын туолан истин дружинаҕа бииргэ үөрэммит дьэ бу доҕотторун эйиэхэ эмиэ сарсыардааҥҥы эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Бүгүн төрөөбүт күннээх дьоннор баар буолахатына биһиги ми бу эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт үөрүүлээх, элбэх ситиһиилээх буолун. Онон кыра тохтобул кэнниттэн хайаатар даҕаны көрсүөхпүт. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Образование – это гармоничный и естественный способ познания. Раскрывая и развивая свой талант, наши дети постигают красоту и гармонию мира. В привычной, уютной атмосфере среди родных ребенок может выбрать любое направление. Благодаря современным подходам дополнительного образования, каждый ребенок может заниматься любимым делом, не выходя из дома. Откроем нашим детям новый мир образования без границ. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Курцкая. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһиги сарсыардааҥҥы оонньуубутугар дьэ республикабыт олохтоохторо күргүөмнүк олох элбэх дьон кытта турар. Эппиэттэр киирэллэр, ол эрэн сөптөөх эппиэти биһиги күүтэбит. Дьэ күлүк диэбиттэр, таммах диэбиттэр, итиэннэ сиик да диэбиттэр. Аха. Ити кул чаҕылҕан диэн эппиэт баар эбит, суол диэбиттэр ол эрэн да этиҥ диэн эмиэ эппиэт, онон сөптөөх хоруйдаргытын биһиги күүтэбит. Сөп, оттон бу мин илиибэр апельсинтан турабын. Уонна тоҕо эрэ миэхэ бу туалетный кумааҕыны биэрэн кэбистиҥ. Дьэ, бу туохха? Бу булан оттон биһиги ааспыкка били көхсүгэр уһуйдаспыппытчы. Онон дьэ бу үүнэр өрөбүл күннэргэ уопсайынан киэһэтин дьэ туу да гынаргыт суох буллаҕына дьэ хайдах быһыылаахтык биһиги бириэмэбитин аттарабытый, чугас дьоммутун кытары күлэ-үөрэ бириэмэни Дьэрэ? атаарабытый диэн буолар. Хөп, онно биһиэхэ бу оонньуубутугар буллаҕына икки туалеттан кумааҕы наада. Хубуллар уһун кумааҕы. Бу мантыкабытын биһиги эргитэбит, арыйабыт диэн буолар. Уонна буллаҕына били эстафета курдук буолар. Ээ, сөп сөп. Олох бу маннык биир кытыытыгар ылан төрдүгэр уурабыт. Эрэнэ. Тэҥ булуктаах булаҕа Тэҥ кээмэйгэ турар булуктаахтар. Онтуга буларбытын биһи маннык ылан үчүгэй баатык тэрийтэн ууран кэһэбит налыччы. Маннык. Тат тат эн. Аха. Бу курдук уурдубут. Эн апельсин, мин апельсин. Уонна ылан бу кумааҕыбыт төрдүгэр ыламмыт апельсиммытын уурабыт. Уурдут. Уурдубут. Сөп. Уонна дьэ, биир, икки, үс диэн бараммыт, биһиги бу кумааҕыбытын бу өттүттэн эргитиэхтээхпит. Кумааҕыбыт хайа да түгэҥҥэ быстыахтаах. Кумааҕыбыт апельсиммыт туора бардаҕына... Ээ, дуо, тохтоо көннөрү. Көннөрү түс. Туора бардаҕына оттон хотторор буллаҕын дии. Отон баҕар мен хотторор буллаҕын дии диэн даса. Эсо, кыайын кэбистиҥ да эрдэттэн. Онон дьэ. Ким сымса, Дьэрэ. ким сарсыарда хандан да суруйдааҕыйда. Тәрэ билигин биһи көрөөччүлэрбит кимиэхэ ыалдьаҕытый баһаалыста ватсаптаан диэбит буолумлааны. Айытта да Петя доҕоттор диэн да. Тәрэ бу кумааҕыбыт быстыы оһохтаах. Аны бу билигин кумааҕылар наһаа бысталлар диэн. Аны дьэ хайаан көрүөххэ. Биир, икки, үс барда. Тай, дарай, Оны дай, тиийиэхтээхпин диэмэн. Э, Тоҕо субуйабыт тардаҕын, дии. субуйан тардаҕын. Сөп, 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 сөп. Супер баһалаар гынар дии. Дай, дарай, дай, дарай, дай. Кытат, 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 кытат. Аа, дьэ. Быһынна да. Апельсинын түһэн хаалла. Олох сиибин бу апельсины диэн. Тети курдук оонньуоххутун сөп доҕоттор. Инне туохтан Били кэнниттэн өссө оонньоон көрүөхпүт. Оннук ээ. Маннык иҥ гынаанда. Үс төгүл оонньоон көрүөхпүт. Апельсин онон орто туох баар түкүнүк эһигиттэн дьаабылака буолуон сөп, туох эрэ баҕар тэри э били чааккы да буолуон сөп буоллаа дии. Арааһа барытын докуйдуохха сөп. Онотон киһи тугу барытын докуйдуур дии билигин бириэмэтэ оттон бу төлөпүөнтэн Билигин оттон интернет кэмигэр ити араас оонньуулары дьон холобур гына таһаараллар. Биһиги бу холобура бу билэр дьоммут оонньообуттарын көрдөрдүбүт. Оттон сарсын эмиэ саҥаттан хаҥа оонньууну баһар толкуйдан көрүөхпүт. Баҕар ураты уонна бэрт көрүдьүөс оонньуулар эмиэ баар буллахтарына кыттыһаарыҥ уонна биһигини кытары тэҥҥэ оонньоорун диэн ыҥырабыт. Оннук. Ону бу сайыммыт сайдар сайын диэн хэштегынан онуттан ыыппыт хаартыскалары биһиги эфирбитигэр хаятар даҕаны оттон биир-биир таһааран иһэбит, сырдатан иһэбит. Эһиги умнуллубат түгэҥҥитин хаятар даҕаны биһиэхэ бу Инстаграм сирэйбитигэр Утро НВК Саха диэн сирэйгэ ыытаргытын көрдөһөбүт. Онуттан билигин кэлэр устуну көрүөххэ. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыпыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ыллата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алытах тапталыла, умнуллубат дьикти түгэн, сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, мүлдьү тутуман бу сайын сэргэх тэптимин, бүтүмэ бу сайын, уйдар тустана долгуҥҥа, ылланыры тылынан, угутта сүрэх Тэлгэһэбэр гараж, баанньык туттарбар хантан харчы булабын? Алмаз кредит сервис үп-харчы боппуруоһугар сөптөөх хоруй. 5 миллиоҥҥа тиийэ потребительскай сойуомнар. Түргэн, табыгастаах Алмаз кредит сервистыын баҕа санааларгытын олоххо киллэриҥ. Аҕа эпиирбитигэр салгыы бириэмэ бириэмэ баран иһэр биһиги аҕас эпииргэ үлэлиибит дьэ бүгүн кэпсэтэр темабыт арбуз тем эпиппитти арбузу арбуһу арбуһу үүннэрии сөпкө харайыы истии дьэ дьон-сэргэ биһиги көрөөччүлэрбит теплииссэлэригэр олох туох курдук көрөллөрө улаат өлгөмнүк үүнэр эбит көрөрө бу оҕурсутааҕар элбэх диэн этээри гынабын бу көрөрө бу биир икки үс түөрт биэс алта сэттэ Хэттэр бу бу үчүгэй баатык сиэккэ ылан суулаабыттар. Өссө аллараа бу эмиэ бааллар эбит. Аллараа түөр бу өссө бу бөдөҥдөр эмиэ бааллар эбит. Наһаа үчүгэй дии. Бу биэрэһи кытары кэккэлэһэ үүнэрэллэр эбит. Аха, бу көрүн эрэ Бу ханна эбитэ буоллар? Дьокуускайга дуу, эбэтэр хайа оройуоҥҥа дуу? Баһаалыста, биһиги көрөөччүлэрбит бу хаартыска ыытар буоллаххытына, ааккытын суолгутун уонна хантан ханна үүнэрбиккитин, хантан сылдьаргытын ыйаргытыгар ыҥырабыт. Үчүгэй. Э, бу Ньурба Дьаарханыгар олорор эбит сөп. Ити иһитиннэрии кэллэ. Анфиса Иванова үүннэрэр эбит. Онон дьэ, кырдьык өлгөм үүнүүлээх эбит. Анфиса арбуһун боробалаан көрбүт киһи баар. Үллэстибит ту хайдах үүнэр эбитин? А? Хайдах үүнэрбитин үллэстибит ту? Холобура, арбуһу мин билэрбинэн олох эрдэтинэ олордоллор үһү дии. Иимэтинэн эрдэ олордоллор уонна оттон кинини теплицэҕэ теплицэтэ пласт буолуохтаах куйаас сиргэ үүнэр буоллаҕа дии. Сиргэ да олордоллор уонна оттон теплицэҕэ да олордоллор уонна ыйанан үүнэр эбит буоллаҕына кини сеткаҕа хайаан да ыйаныахтаах тоҕойха угун. баттыыр булаадьы. Уопсайынан отону эрдэттэн олордоллор эбит. Ити мин клубниканы эмиэ бу быйыл ыһарбар бэйэм илиибинэн рассадлаан үүнэрдэҕим дии. Онтукабын булаана мин олунньу ый сүрбэ төрдүс тухаһас күнүгэр олордубут. Ону олох сурунаммын олох били оҕо курдук иитэҕин. Улаатар дуу, тахсар дуу, хайдах гына улаатыннарабыт диэн. Онтон тоҕуона сыллар хаҕына биһиги оҕо эрдэхпитинэ дэриэбинэбит үрдүнэн биир эрэ ыалга мин эбээлээх эһээм арбуз олордоллор этэ. Дьэ онно олох бары бу ыал арбуз олордоллор эбит диэн ол хаҕана били олох нууччалыы тэҕэ эксклюзив булаа. Ону тиийэми биһиги туспа бырааһынньык буолааччы. Дьэ бүгүн биһиги күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн бараммыт сандалы маанылаах остуолбутугар эһээлээх эбээбитигэр тиийэммит бу чэйдиибит, арбузтарын боруобалыыр этибит. Ол эмиэ туспа традиция быһыыта буолааччы. Онтон арбуһу мин билэрбинэн эмиэ барыанньа оҥороллор. Евгения Арианова бу тиэргэн биэриигэ кэпсээн турардаах. Бүгүн эмиэ 9 чаастан оттон хайаатар даҕаны көтүппэккэ көрөөрүҥ. Бүгүн эмиэ олус интэриэһинэй биэрии буолуоҕа. Оннук. Дьэ, онно бу биир көрөөччүбүт ыыппыт повидло арааһын манна карт оҥорор эбит көр. Повидло арааһын бу курдук араастаан булкуйа маннык бэйэтэ оҥорор эбит. Дьаабылыканан уонна оҕуруот аһыттан араастаан маннык бэйэтэ олордубут. Онно бу турар баһылаах. Бэйэтэ бу турар диэн. Сөп. Онтон тиэргэн биэриигэ эһиги кыттыахытын баҕарар өй буоллахытына бу сайаапкаҕытын хайатар даҕаны экран көстөр почтаҕа ыытаргытын көрдөһөбүт. Онтон бүгүн 9 чаастан Ульяна Степановна уонна Николай Семенович Арбыкиннарга бу Евгения Арианова ыалдьыттыаҕа. Кинилэр тупсаҕай, кыраһыабай күөх буоларын бу тиэргэн хайдах ситиһиэххэ сөбүн туһунан кэпсиэхтэрэ. Оннук. Онон хайаан даҕаны көтүппэккэ көрөөрүҥ. Уонна биэриигэ кыттааччы эти этин аһарбыппытын курдук хайаан даҕаны бэйэҕит баҕа санааҕытын биллэриҥ диэн этэбит. Пиэттэрбит олус элбэхтэр. Уопсайынан бу сарсыардааҥҥы биһиги WhatsApp-пыт ситимигэр бу ноутбук көрөр эбит буоллахха олох 500 олох тыһыынча кэриҥэ WhatsApp кэлэр доҕоттор. Ону киһи били көрөн тутатына бартын тутатына бартын һәм биир арыйа арыйабыт көрөр кыахпыт суох манна биһиэхэ төһө даҕаны администратордар режиссердор көмөлөспүттэрин үрдүнэн олох наһаа элбэх илдьиккэлэр Уонна эрийэр дьоннор эмиэ бааллар эһиги эрийэргитин биһиги хайдах да сатаан ылбаппыт онон онтон өйдүүргүтүгэр көрдөһөбүт өссө бу арбузтарын ыыппыттар бу хантан кэлбиттэрий Бу буллаҕына хантан эрэ кэлбит диэп буолан Олох улаатар улааппыт аҕай дии дьон арбузтара. Билигин киһи төбөтүн саҕайым курдук. Бу Сунтаар Элгээйтиттэн кэлбит диэбиттэр. Уу, мин дойдум. Дойдубар эҕэрдэ, Сунтаардарга эҕэрдэ. Онотон биэрибитин салгыы ыытан иһиэххэ. Бүгүн биһиги эмиэ хас буоларын курдук күн аайы тугу эрэ астаан эһиэхэ көрдөрө сатыыбыт сөп. Бүгүн биһи кабачок астыыбыт астыыбыт. Бүгүн кабачок кабачогу хайдахтан билигин эмиэ тиэргэҥҥэ кабачок өлгөмнүк үүнэн турар кэмэ буоллаҕа дии. Саамай минньигэс уонна иҥэмтиэлээх уонна били эти солбуйар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Били олох киһи айаҕар киирдэҕинэ олох сыа курдук ууллан хаалат. Төһө билигин кабачогу? Кабачогу олус сөбүлүүбүн. Кинини мин духуопкаҕа ыһаарылаан, игин дьэ чесногу кытта буккуйан иһирбин эмиэ сөбүлүүбүн. Онно кабачоктан барыанньа оҥоробун. Бу астыыр кэммит устата бу от ыйыгар элбэхтэ астаатахпыт дии. Онон хадары көрө тураммын айты чесногун аһа бүлүүрэбит диэн анаабыт. Испэр ааспыкка аа айты хадары чеснок. Онтон билигин ол бу вирус пандемия кэмигэр хайаатар даҕаны инник чесногу луугу өлгөмнүк сиэххэ наада. Уопсайынан сыр, чеснок уонна ити туох этэй сүөгэй эбэтэр кыра майонез наһаа үчүгэй дьүөрэлэһэллэр дии бэйэлэрэ да бассаллар ахай чэ аспытын астыахха аспыт минньийэр Сэ биһиэхэ манна наада кабачок, сыр, уонна... Бэрчээккэбит кэлбит оҕолор. Уонна бурдук. Бэрт түргэнник бэрчээккэбит. Сөп. Биһиэхэ манна өссө плитка наада этэ. Плиткабыт сылыйбыта дуу? Биликкэбитин хайыахха уонна бүгүн биһиги Бу аһы биһиэхэ оттон бу биэриибит устата хас даҕаны биэриигэ астаан турабыт. Оннотон бу астары биһиэхэ оттон аһы тиэрдэн биэрии хампаанньа тиэрдэр. Онон биһи курдук эмиэ ас астыаххытын баарар буоллаххытына саха картан дьиэҕитигэр диэри ас таса кастан. Лето, жара, не хочется идти в магазин. Доставка продуктов Сахакарт доставит вам свежие продукты, овощи, продукцию местных производителей. 75 66 88. Дьэрэ. Ыксалынан тиэтэлинэн биһиги дьоттон сарсыарда ким ыксаабат үһүнүй да? Дьон сэргэ бары ыксыыр, биһиги манна Сылда туруохха плиткабытын. Сылда туруохха. Төһө бу хасына кабачок туһунан кэпсэтэрбит ту? Кабачогуттан ким өлгөмнүк күннэрбит ол киһи хаартыскатын үллэстиэн сөп, эмиэ бэйэтэ кистэлэннээх буолуо. Мин быйыл кабачок олордубутум, онтугам Аха, онтум буллаҕына үүнүүтэ мөлтөх оҕус. Тоҕо диэтэххэ мин буорун ту тугун да сатаабатахпын быһылаах. Уопсанан оҕуруот аһа күһүөрү үүнэр быһалаах санаатым. Мин бу помидордар даҕаны уонна бу кабачогу эмиэ арыы күһүн дьэ хамсаатылар. Ээ, сөп. Бу холбоон кэбиһиэххэ. Дьэ, кабачокпутун хайдах кырбыыбытый? Кабачокпутун биһиги буллаҕына чүө бааты кырбыыбыт сөп. Чүө бааты кырбыыбыт. Биһиэхэ буллаҕына бүгүн наада Биһиэхэ бүгүн наада кыра туус, кыра бурдук сыыһа, кабачоктар, сымыыт уонна сыыр. Эн буллаҕына хайыгын да бу сымыыттары били буланы кытта буккуйар. Буккуйуом аха. Мин ол кэмҥэ буллаҕына кабачоктарбын Бу печатка олох батымаары гына Ити бэҕэһээҥҥи миэнэ түбэстэ баһылаахпын. Кыра оҕус размердаах баһылаах чэ буоллун. Аха, сөп. Укроп сымыыты кытта мин араас приправаны буккуйабын. Аны булан миэхэ сымыыты маны туспа уурабыт. Аха, уонна Ой, Сымыыт уопсанан сарсыардааҥҥа ас солбуллубат ас буолар буоллаҕа дии. Хас биирдии ыалга баар хааһыны кытары кэккэлэһэ турар сарсыардааҥҥа ас диэн этиэх хоһоп буоллаҕа дии. Хааһыны төһө билигини бэйэн? Хааһынытын сөбүлүүбүн бөҕө буоллаҕа дии. Маанай хааһытын былыр былыргыттан диэбиккэ дылы диэн аһаан кэлбит аспыт. Кыра эрдэхпититтэн ириис хааһыны ордук астыырбын сөбүлүүбүн. Кини тотоойу уонна отон бэйэтэ эмиэ туспа минньигэс буолар. Манна арыыбытын кутабыт да кырата. Аха. Мас арыытын кутабыт. Сөп. Дьэрэ бу арыыбыт ылыйар диэри биһиги кабачокпутун хардах кырбыыбытый? Кабачокпутун буллаҕына биһиги маннык кырбыыбыт. Биирин буллаҕына ситэри быспаппыт. Ортотун ситэри быспаппыт. Маннык буолар. Кинигэ курдук арыллыахтаах, тетрадь киһин курдук арыллыахтаах. Сөп. Бу көрдүгүт Барытын маннык үчүгэй баатык быһааҕыт. Туспа бэйэтэ били начинката киирэригэр туох буолар? Батыахтаах. Батыахтаах. Сөп. Ой. Оны маны туустаан биэрэбит кыратык. Туустаан тумалаан биэрдэх Кабачок хантан кэлбит үүнээйи эбитэ буоллар. Хин бу кэлиҥҥи кэмҥэ олордор буоллар дии. Урут тоҕо эрэ мин кырырдахпына кабачок диэни өйдөөбөт этим. Оҕо дахпыттан баар курдук санаабар. Аа, минньигэс. Опсанан. Бэҕэһээ мин эмиэ киэһээҥҥи аһылыкпар кабачок иэбитимэ. Орлук хайдах буһараргын сөбүлүүгүнүй? Гречневай бурдукка буккуйааччым. Уонна оттон били ыһаарылаан эмиэ. Сибиэһэйигэр ыһаарылаан сиэххэ сөпчи. Оннук ордук минньигэс буолар. Сөп. Билин сыырбытын. Сыырбытын теркалыыбыт. Бу салапааны ыллыбыт эбит, салапаан көрдүү турабыт. Сыырбытын түргэн баатык маннык теркалыыбыт. Мин Сөп, маннык сыыры теркалыы турар кэмҥэр мин WhatsApp көрүөм эрэ. Соннукка. Дьэ, илдьит бөҕө кэллэр, биһиэхэ тын таабырыммытын таайан, таайар киһи, таайа хатаабыт киһи эмиэ да балай эмиэ элбэх. Көрүөххэйиҥ эрэ, хаартыска бөҕөллөстүбүттэр. Тиэргэн отун оттуур наһаа үчүгэй диэбиттэр. Маны отчуттары көрдөрүөххэйиҥ эрэ, бу билигин маны. Аха. Тиэргэҥҥэ оттуу сылдьаллар. Дьэ, кырдьык билигин үлэ түмүктэнэн, бу тиэргэн бугулларын хомуйа сылдьар дьоннор эмиэ бааллар. Салгыы көрүөххэ. Хаптаҕа сыппыттар. Эмиэ тиэргэн таһыгар. Мин тиэргэн үүнээйилэрин бэйэм хаартыскаҕа түһэрэбин. Диэбиттэр. Оо, Оннук буллаач. Киһи били үүнүүтүн, бэйэтэ олордубут үүнүүтүн оҕуротун аһын астына астына һэм биир оттон отчуот курдук буолар буллаачы үлэ түмүгэ. Онон хаартыскаҕа хатыыргыт, хатыыргытын өйдүү ханы хижер курдук гына хайаан даҕаны түһэриҥ. Сөп. Кыһын тымныы күннэргэ көрөр шөй баабылааччы. Орой мэник оҕолор эмиэ ыыппыттар, бу отчуттар, сир асчыттар көрүөххэйиҥ эрэ. Тыый. Эбэлээх эһэлэригэр дьэ бу аймахтарыгар ыалдьыттыы сылдьаллар, көмө дьон буола сылдьаллар, бу сир астаабыттар. Хантан ыыппыттар эбитэ буолар, билин көрүөхпүт. Ой. Дьэ мин буллаҕына ол түгэҥҥэ кабачоктарбар ити икки ардыларыгар бу сыыр угуталаатым. Көрүөххэйиҥ эрэ баһаалыста. Маннык сыыр угабыт. Хитэри быспаккаҕыт бу чөй баатык маннык иһигэр сыыр угаҕыт сөп. Уонна бу аайтан оҥорбут соус курдук буолар буллаа дии. Маны иннигэр таһаарыахха, көрөөччүлэрбит көрөллөрүн курдук гына. Соуска эһиги сымыыт кутаҕыт. Уонна туох куттунан? Приправа куттубут, петрушка, сельдерей, перец кутаҕыт. Манна чөй баатык били колобок бурдукка буккулларын курдук эмиэ ыймаан ылаҕыт Сэрэ. Арыыбыт отон балай мыһылыйда быһылаах. Аха, билигин маны эмиэ тэнтэн биэрэбит. Маны чугас соҕус уруоҥ этэ буллаа дии. Уруоҕун билигин тарҕатан ээ хайаан иһэппит сөп. Чугатык түргэн азыманы. Бурдугун бурдукка Манна панировочные сухари диэн баар булааччы дии. Ону да хайыаххытын бу онно да буккуйуоххутун сөп уонна туохха бурдукка оттон буккуйаҕын булаа дьэ оччоҕуна кини үчүгэй баайдык корочкаланар. Ити уотун эбэн биэриэх баа. Хас мүнүүтэ буһарар Олох били Харах көрүүтүнэн Харах булаа дии. көрүүтүнэн уонна олох аха били Төһө сөбүлүүргүнэн. буспут тиһанаатаххытына диэн буолар буллаа дии. Манна били эргитэн биэрэбитигэр лопатка наада эбит. Аха, ааҕын. Баар этэ да? Баара. Лопаткабытын ылыахпытын наада уонна дьэ ыттанан эрэри. Сыттахсан эрэр. Лопака лэбилин баттыахпыт. Чэ чугурдук. Биһи үһү төрдө оҥорон биһиэхпит, биһи манна элбэхпит. Сөп. Бу буһа, буһа, буһа турдун, манна өссө көрүөххэ илдьиттэри. Драабыларын диэбиттэр саҥа күҥҥэ олох ас астыыры көрөбүн, көрөбүн аппетитым көтөҕөллөр диэбит. Махтал. Уонна отчуттар, отчуттар дьэ хаартыскалара эмиэ биир-биир кэлэллэр. Уус Алдан Олесовтар ойуурдаах диэбиттэр сөп. Көрүөххэйиҥ эрэ. Бу Олесовтар. Көстөр да? Сөп. Отон дьэ бу кыдьык даҕаны биһиэхэ араас элбэх устуулар кэлэллэр, интэриэһинэй устуулар кэлэллэр. Бу биһиги астыыр кэммитигэр олус интэриэһинэй уонна сюжеты көрүөххэйиҥ. Бу маны чоҥочохтору, баҕастары, тииттэри көһөрөн аҕалбыппыт. Икки сыл буолла эптэ. Көрдүгүт, үүнэ турар. Бу чоҥочох туллар. Бэйэтэ турар курдук да. Чоҥочох иһиттэн икки киит үүнэ турар. Аны бу харыйаны көрүөн эрэ. Хайдах курдук эриллэн таххыбытый бу. Эптэ. Эмиэ интириэһинэй батта. Бу билигин харыйа мас лаглайар, мутукча көҕөрөр, онтон аҕыйах сыллааҕыта көмүөл мууһа Бөтүҥ нэһилиэгин ууга-уокка түһэрэн, өрүс кытылын тоҕо барчалаан ааспыта, от-мас куура хаппыта. Ол онтон сүөм түспэккэ Степан Нестеров ойуур пааркатын тэрийэргэ бачыым көтөхпүтэ, билигин дьиҥ-чахчы туолла. Ойуур паарката үс түһүлгэлээх гына толкуйдаммыт. Бастакы киин түһүлгэ диэн. Иккис буоллаҕына ити эпиппит курдук эдэр ыччаттар киэннэрэ. Бу буоллаҕына аҕам саастаахтар киэннэрэ диэн. Ити оскуолалар киэннэрэ диэн. Хэптэ. Уонна дьэ ол кыра кыра саастаах оҕолор киэннэрэ диэн. Ону буоллаҕына дьэ биһиги маннык төгүрүччү мас олордон күлүк оҥорон манна кыракый ыскамыайкалаан остуоллаан бараммыт дьэ оҕордук кырдьаҕастар буоллун анныраатах эдэр ыччаттар буоллун, иннэ оскуола оҕолоро буоллун, онно кыра хаастаахтар буоллун, дьэ манна кэлэннэр сынньаналларын, көрөллөрүн, истэллэрин курдук. Лесопарка диэн, именно тыа парката эптэ. Ойуур пааркатын оҥорорго олохтоохтор үтүмэн көмөлөөхтөр. Төһөлөөх элбэх күргүөмүнэн үлэ барбыта буолуой? Түөлбэ салайааччыта Дария Жарина эмиэ сүрэҕин сылааһын иҥэрэр киһи. Кини кэпсииринэн паарка хас биир маһын үүннэрии туһунан сэһэннээх. Бу оскуола оҕолоро биир сыл мас олордубуттара. Онно буоллаана бу маһы хаалларан кэспиттэр этэ. Тоҕо эрэ сытан ус кыһын быһа оннук сытан кыстаабыта. Сиргэ сытар. Онно күөх да күөх ытар да сытар. Ону наһаа аһына санаабытым. Онно Степан Дмитриевичтаах Александра эппитим. Онно мас сытар, онно аалан манна олордон үүннэриэххин эрэ диэн. Онно аалан бу үүннэрбиппит үчүгэй баайтык үүнэн турар. Ойуур паарката тупсарыгар Степан Нестеров саҥаттан саҥа санааны дабатар. Бу туһунан салгыы билсиэххэ. Бу Степан Дмитриевич бэйэтэ тиийэ хайан эмэгэ тоҥорбуппут, бары көмөлөөн үһүөн. Ону үксүн Степан Дмитриевич маннык кыспытын биһи шкуркалаан, онтон туохтаан хатырык тугун хайан краскалаан биэрбиппит. Ону иннитэ бу туох оҕонньор Кэннэ булланна эмээхсин. Бу аллараа буоллана атах курдук туохтаах. Онтон буоллана бу эриэн үөн аллара дойду тууттан диэби курдук ити. Аны оҕонньорбут буоллана бу туох диэн илиитин маннык гыммыт, ону ылларна туох диэн отуу маһы сэрэнэн хайаан диэн Үтүө дьон сырдык санааларынан Бөтүҥ нэһилиэгэр ойуур паарката сириэдийэр. Бу үтүө хамсааһын Бүтүн Россиятааҕы Күөх планета конкурска биһирэнэн турар. Ол эрэн дьыала онно буолбатах. Төрөөбүт түөлбэ күөҕүнэн чэлгийэрэ ол буоллаҕа улахан үөрүүбүт, киэн туттуубут диэн кэпсиир Степан Нестеров. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Илья Лыткин, Амма, Чекускай. Аспытын астыахай турабыт, сарсыардааҥы биэрибит салҕанан барар. Биһиги то Туймаадабыт туонатыгар Дьокуускайга аҕыс час 21 мүнүүтэ ааста. Дьэ сарсыардааҥы билигин дьиэлэригэр астарын астана, буһарына сылдьар биһиги эрдэһит көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ. Кыра-кыралаан маннык баттыыгыт, оччотугар дьэ били сыыра иһиттэн ууллан тахсар. Уонна таһын бүрүйэн кэбиһэр. Evet, оччотугар өссө минньийэн биэрэр. Маннык эргитэн биэрэҕит, тохтоло суох. Бу курдук. Кабачогут тон билээбэт дьон хоох Туохха булуохтааҕын пиалаҕа тугу буккуйдугут диэбиттэр. Бу отон сымыыт, приправа уонна тон туус перец буллаҕа дии. Аха, онно буккуйан бараммыт, бурдукка уймаан ылабыт. Оннуттан маннык хааралыыбыт. Хойутаан холбоммут көрөөччүлэрбит эмиэ бааллар. Оннуттан Бу кабачоктан сарсыардааҥы аһылык диэн буолар. Биэс Түргэн мүнүүтэлээх. эбит Ааха, түргэн соҕус. Оннуттан ас мааны да диэбиттэр, нэһиилэ тулуйан олоробун ыраным үрдэ диэбиттэр. Чэ бииргэ оттон бииргэ тэҥҥэ биһини кытта астыыр көрөөччүлэргэ эмиэ оттон аһаары олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диэбит. Чөтө курдук. Кэрэ уста быһылаах. Урукка. Сылаас болуо Уа, иһигэр сыырдаах Иһигэр манна. сыырдаах манна сыырын таһынан көрдөрүөххэ. Онон дьэ ким сарсыарда туга аһыыра эбитэ буоллар, а? Көрөөччүлэр бите. Сарсыарда кини киһи тото хана аһыахтаах. Бу күн устата кини бөгө сэниэ сэниэлээх оннотон күнүгэр күнүн устата хэлиэн ылынар булаас. Көрүҥ эрэ бу дьэ Петр Кулаковского Кабачок от Петра Кулаковского диэн ааттаах буолла. Наша. Дьиэтигэр амсайан көрөбүт да. Олох. Аха. Онно чөбөтүк маны аҥаардыахха кыра-кына. Бииркэлээх буолу. Хэпэбити. Дьэрэ. Бу иһигэр сыыра уонна сыыра баара олус тупсарар буолуохтаах амтанын. Оннук Мин сыыра олох өбүлүүбүн аҕай. Сыыра олох уулла Дьэ олох уулла Ой, наһаа минньигэстэ. Дьэ бири күнтэн хайата даҕаны. Боруобалыахпыт. Боруобалыахпыт, аһыахпыт. Оннотон бу кылгас да буоллар, оттон бэйэбит сүбэбитин тиэрдэ хатаатыбыт. Маннык астыныаххытын сөп диэн биһиги оттон сүбэлиибит буллаа дии ким туох даҕаны хаҥа буолбатах барыта оттон Дьиэҕэ баар астар. киһи Ханнык баар киһи астыан сөптөөх аһанытын ханатабыт биһиги. Сеп. Дьэтон биһиги билигин Skype нөҥүө мағын этэн аһарбыппыт дьэ кылга-сүөлгэ чипирование хаҕаламмыт. Чиптааһын. Ону дьэ хайда быһыылаахты бу ханнык кылга туруорулары, дьыл ханнык кэмигэр, сыаната төһө буолары, ханна тиийэн туруораллары ыйытыы хара баһаам. Холобура, мин санаабар ити олус табыгастаах дии киһи били бу ыт хаһаайыннаах диэн оттон билэллэригэр даҕаны тоҕоостоох буола дии саныыбын сөп. Биһиэхэ оттон Валентина Еремеева бу Дьокуускай куорат ветеринарнай киинин салайааччыта. Быһа эфиргэ таҕыста Валентина үтүө хасыарданан дурабо. Үтүө хасыарданан. Үтүө хасыарданан. Үтүө хасыарданан. Дьэ бүгүн үттэ көрөөччүлэрбит номнуо билэн олороллор чипирование диэн буолар. Дии чиптааһын. Ити туһунан баһаалыста кэпсээр. Хаһааҥҥыттан биһиги дойдубутугар, биһиги республикабытыгар саҕаланнай, ханнык кылга? Билигин мин кылгастык дьиэ кыылыгар бэлиэтээһин туһунан эбэтэр чиптааһын уонна регистрация туһунан кэпсиэҕим. Биһиги государственнай тэрилтэҕэ үлэлиир дьон буоларбыт быһыытынан Хоконга олоҕуран үлэлиибит. Биһиги бу ол курдук 2015 сыллаах федеральнай законҥа сурулла сылдьар Туох баар дьиэ кыыла хамсыыр харамайа, кэлиитэ, барыыта, киириитэ-тахсыыта барыта электроннай учуокка ылылла сылдьыахтаах, бэлиэҕэ бэлиэтэниэхтээхтэр. Ол туһугар булгуччулаах услуобуйаннан буолар хас биирдии сүөһүнү, кыылы учуокка ылыы уонна регистрацияланыахтаахтар бэлиэтээһин диэн буолар. Билигин биһиги РЕКАГРА систематыгар үлэлии сылдьабыт. Быйыл биһиги сыалбыт уонна задачабыт буолар ынах сүөһүнү уонна ыттары чиптыахтаахпыт уонна бэлиэтэнии буолуохтаах. Ити олус дьиҥинэн олус боростуой, судургу, ыарыыта суох процедура буолла. Манна туох даҕаны анестезия игин наадата суох, укол туруорбут курдук. Бу чип, бу чип туруордахпытына, ол аата бу сүөһүгэ, ыкка электроннай паспорт биэрбит кэриэтэ буолар. Холобура, киһигин ыныннаах, паспордаах дии. Оннук эмиэ биһиги туох баар кыылларбыт, хамсыыр харамайдарбыт эмиэ оннук электроннай паспорданаллар. Онтон бу чип, чип туһунан этэр буоллахха, бу чип алдьархай элбэҕи кэпсиир. Бу чип хаһаайына, хаһан, ханна, туох быһыыны ылбытын бука барытын кэпсиир дьэ. Аадырыһа иһин бука барыта баар. Мин билигин эһиэхэҕэ бу көрүөм, бу биһиги чиптарбыт хайдах буолалларын. Баһаалыста Бу көрдөрөҕүт. холобура буоллаҕына, аха, холбу көстөр да? Көстөр, Көстөр, аха. шибаты көстөр. Холобура, мен бу тутан турар биркам бу визуальный бирка диэн буолар. Бу буоллаҕына ынах сүөһүгэ кулгаахха кэтэрдиллэр, бу маамата диэн буолар, бу папата диэн буолар. Бу маннык биһиэхэ специальный аппликатор баар. Ол аппликаторынан тэһэбит кулгааҕын уонна дьэ бу маны кэтэрдэбит. Бу бирката диэн буолар. Ол таһынан өссө иккис кулгааҕыгар бу электронная метка диэн буолар. Бу манна бу өссө биирдэ эргиллэн көрүөххэ, бу манна буоллаҕына биэс цифра уһурулла сылдьар буоллаҕына, бу холобура 15 цифралаах буоллаҕына, бу биэс бүтэһик цифрата уһурулла сылдьар. Онтон бу электроннай меткаҕа бу арыы аныгылыы аныгылыы ньымалаах, бу маны эмиэ кэтэрдэбит. Бу дьэ саамай сүрүн туохпут буолар. Бу маны ол гынан туоҕа суох, туох даҕаны улахан уратыта суох, уҥа кулгаахха сүөһүгэ кэтэрдиллэр дуу, хаҥас кулгаахха дуу. Уонна баны бу хаамай туоҕа диэн буоллубут. Дьэ уонна бу маны кэтэрдэн бараммыт ырааҕа 10-20 сантиметрынан бу дьэ бу сканербыт, сканербыт ааҕар. Дьэ бу сөпкө туруоруллубут буоллаҕына туох баар 15 цифрабыт көстөн кэлиэхтээх. Ити ынах сүөһү биир чиибин туһунан кэпсиир буоллахха кылгастык инник. Уонна өссө төҥнөн кэлэр буоллахха өссө биирдэ этиэхпин баҕарабын. Биһиги Сахабыт сиригэр төһө даҕаны тыйыс, бардам айылҕалаах дойдубутугар олордорбут даҕаны, то куйаас, то олус тымныы буолар диye, ону сорохтор маннык дии саныыллар. Бу биркабыт, бу чиппыт тостон бу түһэн хаалыа дииллэр. Бу ол сыыһа. Бу алдьархай бөҕө полиуретан диэнинэн оҥоһуллубут. Алдьархай бөҕө олох алдьаммат даҕаны, олох хайыта таһаатаабытын иһин олох алдьаммат, алдьархай бөҕө диэххэ наада. Олон онон иннэ диэн бу олох бөҕө алдьаммат сүппэт диэн этэбин сөп. Онтон бу бу электронный чип туһунан атын бу буоллаҕына бу маннык шприц курдук бар бу. Бу иһигэр дьэ эмиэ чиппыт сылдьар. Кыччыгый размера буоллаҕына ити рис крупа курдук кыра буоллар стеклянный. Бу дьэ бу ыкка уонна куоскаҕа бу маннык туруоруллар. Бу маны ылабыт уонна бу эмиэ 15 15 цифралаах бу бу цифраны биһиги бука барытын тимаарын этэн аһарбытын курдук рекагра атын модульга эмиэ биһиги учетка киллэрэбит. Бу манны фиксатордаах уонна ыт арҕаһыгар уколлаан кэбиһэҕин. Уонна ол уколлаатахпытына үс күн үс күн ыты имэрийэ да уһуохтааххын уонна хөтүөлэтиэ да уһуохтааххын, ынчатыы уһуохтааххын. Үс күн иһигэр кини алдьархай үчүгэйдик бигэ эрэллээхтик ол киирэн хаалар тириитин быыһыгар уонна киниэхэ бу эмиэ электроннай пааспара диэн буолар. Кини бу ыт куоска төһө өр олорор даҕаны пожизненно үйэтин тухары биирдэ эрэ оҥоһуллар уонна дьэ бу ыт куоска сылдьыар дылы кини эмиэ бу чиба сылдьар. Онтон бу кимиэхэҕэ бу чип оҥоһуллар диир буоллахха бу чип бу спиһэгэр дьэ бука бары бааллар. Сылгы буоллун, ынах буоллун, коза буоллун, баран буоллун, тэбиэн буоллун, хаас буоллун, куурусса буоллун, Туох баар балык кыылга буоллун, бартыгар. дьэ бу барыларыгар барыларыгар туруоруллар. Аха. Сөп ити төһө ыраахха диэри ыраахха диэри хабарый? Ити чип. Онтон бу эттим ди бу электронный бу сканер диэн баар бу сканерынан кини 10 уонна 100 сантиметр ырааҕы ыраахха дылы хабар. Онно бу электронный паспорт ыт хайдах даҕаны сүтэрбэт. Кини тиэппитин курдук үйэтигэр биирдэ оҥоһуллар. Уонна Эмиэ ити ыттар туохтарын ити чип чиптаан бараммыт ыттар базаларгар эмиэ уган кэбиһэбит. Эмиэ дьэ бука бартын бу тас дойдуга игин тахсар буоллахтарына и чип, ити чип бука бартын кэпсиир. Ити микрочип иһигэр улахан адьахха микросхемалаах ол иһин бука бартын кини бу сканеры сканерынан даҕайдын даҕаны ити бука барта бука бартын кэпсиир. Көстөн иһэр, көрдөрөр. Информацияны бука бартын. Валентина манна биһи көрөөччүлэрбит ыйыталларча кылгастык эппиэттиэххэ баһаалыста ити чип сылга нолуоктаах диилэр ити кырдьык дуо уонна хайдах быһыылаахтык төлөнөр Мин онно тиийиэҕим сыанатын нолуогун туһунан бу сорох дьон өссө ардьахха элбэхтик маннык диэн ыйыталлар уонна маннык диэн толкуйдууллар эбит. Бу спутник нөҥүө, бу төлөпүөн нөҥүө мин бу көрө, истэ, билэ сылдьыам дии саныыллар дии. Туох оннук буолбатах. Бу микрочипка туох даҕаны батареята да суох, GPS передатчига да суох, ол иһин эһиги ол туоҕунан спутнигынан хайдах даҕаны аахпаккыт. Ити нолуок туһунан этэр буоллахха, пока ыкка даҕаны, сүөһүгэ даҕаны, кимиэхэ даҕаны туох даҕаны нолуок, туох даҕаны баайыллыбат. Сыанатын туһунан бу чип сыанатын, сыанатын туһунан этэр буоллахпына, ынах сүөһүгэ, холобура, эһиги биир сүөһүлээх буоллаххытына, Мин бу бэйэм Дьокуускай куорат туһунан кэпсиибин. Сыаната буоллаҕына, биир ыкка туруортарар буоллахпына, мөһө 56 холкуобай буолар. Бу үлэбин, үлэ үлэм иһигэр, үлэм иһин мөһө 56 холкуобай ылабын. Онтон иккиттэн элбэх ыкка туруортарар буоллаххытына, 72 холкуобай буолар. Онтон ынах сүөһү туһунан этэр буоллахпына, биир ынах 85 холкуобай буолар. Онтон иккиттэн иккиттэн тоҕус ынахтаах буоллаххына, тоҕуска да ынахтаах буоллаххына, биэҕин солкуобай буолар. Онтон эн уонтан элбэх ынахтаах буоллаххына, түөрдэн алта солкуобай буолар. Мин билигин өссө туох эмэ ыйытыы баар? Өссө туох диэн кэллэр? Улууска олорор дьон дьэ ханна туруортарабытый диэбиттэр бу. Улууска олорор дьон бэйэҕит ветеринарнай управлениеҕытыгар тиийэҕит уонна билигин ханна баҕар бу республика үрдүнэн мин билэрбинэн ханна баҕар бу бэлиэтээһин буола турар уонна чипирование диэн эмиэ ити меткалары, биркалары ынах сүөһүгэ туруортара. Бу этэбит Конго олоҕуран үлэлиибит. Онон хайаан даҕаны ити меткалартан идентификация ылар хайаан даҕаны булгуччулаах. Онтон мин билигин ити биһиэхэҕэ бүгүн сарсыарда ити Австрияҕа олорор чүөчэ Сардаана Ивановна Грем биһиэхэ бүгүн сарсыарда кэллэ. Тоҕо диэтэргин кини бэлэмнэнэ сылдьар ити Австрияҕа постоянно на постоянное место жительства была. Онон кини бүгүн сарсыарда биһиэхэҕэ ытын, лайкатын, чиптата кэллэ. Билигин биһиги көрүөхпүт кинилэр чип хайдах оҥоһуллар. Дэрэ бэрт түргэни көрүөххэ эрэ. Күндү көрөөччүлэр болҕойон көрүн чипирование дьэ чиби хайдах туруорар эбиттэрий? Биһиэхэҕэ бүгүн бу Сардаана Ивановна кэллэ. Кини ытын. Ыппыт аата бу кини восточная помесь восточно-сибирской лайки диэн буолар. Кини түөрт аҥаар ыйдаах, түөрт аҥаар ыйдаах билигин биһи кинини чиптиэхпит. Сардана Ивановна, доброе утро. Доброе утро. Ага. Бу ыппыт аата Тайга диэн билигин дьэ биһи кинини чиптиэхпит. Ыппыт биллэн турар олуһун диэн долгуйар. Остуолга турарабыт ыппытын. Укол игин уколанар да чиптанен иннинэ. Остуолга ыппытын туруорабыт. Уонна дьэ бу биһиги мааҕын этэн аһарбытын курдук бу арҕаһыгар арҕаһыгар уколлуур манна укол курдук бу бу шприцтаахпыт аха Бу чип чиппит манна сылдьар. Бастаан оборудованиелыбыт ыппытын үчүгэйдик. Бу арҕаһын диэкиннэн. Онтон фиксатордаах бу испирис мээнэ баттамматын диэн ылабыт. Оны олох уколлаан көрүҥ. Оны бу турардыбыт. Оп. Бу туохта чувствуйтаала хайаала кene. Онтон турардыбыт, уонна вингерге кэлэппит. Специальный сканердаахпыт. Бу маннык сканер баар. Аны биһи чииппит үчүгэйдик сыппыт тылы диэн бэрэбиэркэлибит куманнык. Бу номера барыта тахсан кэллэ. Аны чииппит маннык эмиэ туохтаах цифрлаах. Бу 15 цифра сылдьар. Бу мантан биири арааран бараммыт ыппыт паспорга сыһыаран кээһэбит үчүгэй баайдык. Онно хаалар уже. Докумуоннанан хаалар. Документынан хаалар аха. Антон Абдурук тура күннээх эмиэ любой сканерын кэмэтээтэхпитинэн бу барыта тахсан кэлэр. Ону паспорга барыта сылдьар буолар. Дааннай сылдьар буолар. Сөп, оттон доруобуйатыгар ин төһө охсуулааҕа итинник чипированиелыыр? Кыыл доруобуйатыгар. Доруобуйатыгар хоо улахан туох охсуу хоох. Киниэхэ бу туох курдук буолар бота. Чиппит тириитин анныгар киирэр, угабыт, онно оннук осваивается буолар. Оннук. Сөп. Чиптен данные барыта көстө дьэ буолар туохпут кэнэ. Оннук. Онон дьэ биһи көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны инник бэйэҕит ыккытын, дьиэтээҕи кыылларгытын, куоскаларгытын чиптан көрүөхтэрин наада буллаҕа дьэ чиптиэхтэрин наада ону дьон сэргэтэ ыйыталаһаллар ону төнтө илэ харахтарынан көрдөхтөрө дии билигин хайдах быһыылаахтык оҥоһулларын Сөп оннута салгыы бу чипирование туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит кэлэр биэриилэргэ биэриибитин салгыы ыытабыт биһиэхэ оттон кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн хайатар даҕаны көрсүөхпүт уонна эмиэ биэриибитин салгыахпыт. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Читайте в летнем журфиксе проект «Герои с обложек журфикса», Якутское кино Балабанова, «Наши за рубежом» и «Пандемия», Кариша Колесова, «Нельзя опускать руки», заметки редактора из Африки, эксклюзив Диана Курцкая. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Өссө түгүл үүммүт үтүө сарсыарданан баргытыгар ситиһиилээх күнү баҕаран тураммыт биһиги биэрибитин салгыыбыт. Дьэ, уопсайынан таһырдьа билигин бу буруонан сибээстээн даҕаны кыымаайыбыт, кыылбыт-сүөлбүт элбээбит, көтөрбүт. Киһиэхэ били, киһиэхэ били доруобуйатыгар даҕаны охсор, холобура аллергиялыыр дьоннор эмиэ наһаа моһугураллар эбит. Отуна гигиена дөттүнэн туох булаа дии. Сахсырга көтө сылдьар туох үчүгэйдээх буолуой. Сахсырга кумаар, кыымаайы бартаттан Уна оттон бу холобура киһи оттуу сылдьар сиригэр эмиэ тон сахсыргаттан харыстанар курдук уна тигээйиттэн Биһи маннык сүтэттик сүбэни биэриэхпит. Ол курдук пластиковай бутылка. Бу пластиковай бутылканы бу маннык курдук кырыйаҕыт. Төрдүн кырыйан ылаҕыт. Анаардыгыт. Сеп. Вот. Уонна хайыбытай? Уонна буллаҕына биһиги биһиэхэ наада мүөт. Мүөт. Уонна хара биэрэс. Хара бу маннык биэрэс. Охсуллубут биэрэс. Уонна уу. Ону буллаҕына дьэ көрөҥҥүт биирдии ньуоска курдук кутаҕыт уонна ууга суурайаҕыт. Биэрэс киирдэ муннубар. Көрүҥ эрэ бу. Төһө ууну кутабыный? Иччэ хөп буолуоҕа. Сөп, салгы. Ньуоскабыт ханна барда? Ой. Здоровай бу биэрэспит. Биэрэспит муннубар киирэн. Махтал. Уонна били сахсыргалары, уопсайынан били кыыллары, аха, минньигэ сыкка тардар курдук гына иккилии ньуоска чэ маннык мүөт кутаҕыт. Курдук. Боробулаан көрүөххэ баар эбит дии. WhatsApp ситимигэр оттон балай метрҕаммыт эмиэ маннык сүбэ диэххэ. Бу мүөккүтүн чөчүй баатык били биир раствор буоларын курдук гына буккуйан биэрэҕит. Бу переспит туох оруоллааҕый? Бу переспит былаануттан били кинилэр капкан курдук буолар, те боростуойду эттэххэ. Ону дүү биэрэстэн кинилэр били эн онноҕор ытырдаҕын дьэ. Кинилэр онно олох киирэннэр мунтуйаллар буллаҕа. Оннук дии. Бу курдук. Э, бу курдук. Бу. Онно ылан бу иккис аҥарбытын ыламмыт маннык ууран кэбиһэбит дии. Аха, иккис аҥарбытын ылан ууран кэбиһэбит. Ону дьэ сахсырҕалар, саахырымсах сахсырҕалар олох түһүнэн кэбиһэллэр. Кухняҕа маны ото уопсайынан дьиэҕэ-уокка лаҥыт ууран кэбиһэҕит. Оччотугар дьэ бу көтө сылдьар эһиги дьиэҕитигэр киирбит сахсырҕалар бары бу иһигэр киирэллэр. Уонна хаалан хаалаллар. Олох тахсыбаттар. Дии, кыдьык даҕаны. Тигээйилэри эмиэ тутар эбит. Өссө биирдэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр быһаарыаххайыҥ бу маннык эһиги туох диэххэ сөбүй сахсырҕаны тутар. Сахсырҕаны тутар. Тутар ньыма. Бу манна биһиэхэ наада 100 грамм уу, 2 ньуоска мүөт уонна биирдии ньуоска биэрэс, хара биэрэс. Ону барытын буккуйан бараҥҥыт, ылаҥҥыт ууран кэбиһэҕит. Тускутугар туһанаары... Остуолга да уурахха сөп, наһаабар аһыыр остуолга, Оннука. Билигин били туохтар баалар дессе, туркаттан баалар били. Ленталар. Ол туһалаабат буолбут диэнтэллэр эбит. Ээ, да. Өйдөөх буолбуттар эбит сахсыргаларбыт. Онно олох чугаһаабат, сыстыбат буолбуттар эбит. Оттон бу ньымаҕа баҕас дьэ кинилэр олох ыраата барбаттар, элбэҕи толкуйду барбаттар. Мүөккэ ымсыырбат сахсырга диэн хуоҕа буолуо, саахарга ымсыырбат диэн көтөр хуоҕа буолуо, онон баһаалыста бу баар кинилэр кинилэри тутар ньыма. Мин санаабар өссө манна кырыытынан манна мүөт хыбаан баран саахар эмиэ хыбыахха сөп. Оччоҕуна кини эмиэ Онно эмиэ иҥнэн иҥнэн хаалыан хатан хаалар буоллаҕа дии. Билигин оттон устууну көрөн ааһыахпыт. Холобур киинэҕэ бу киинэ индустриятыгар киһи хайдах уһуллары, киинэни хайдах усталлары уопсайынан ис өттүн көрүөхпүн наһаа баҕарар этим. Оннука. Ону биир идэлээхпит биһиэхэ Борислав Степанов дьэ ханнык киинэ билигин уһулла сылдьарый, кимнээх уһуллалларый, хайдах быһыылаахтык барта буола турарын сиһилии туһуласта көрөн ааһаҕын. Дьэ үтүө садаран күндү күөгэрэн көрөчтөрө. Ол курдук буллаҕына бүгүн мин бу агент мамба диэн киэнник истии буолуохтааххыт ол киинэ салҕыытыгар уһулла кэллим. Онно улаан ис кухнятын көрдөрүөххүн бааран бу киинэни хайдах иһиттэн уһулларын, онно ким ким манна үлэлиирин, тугу саныылларын, тугу толкуйдуулларын. Ол курдук оттон интэриэһинэй оҕус буолла дии саныыбын, оннуттан бары бииргэ көрүөххэйин. Уонна киинэҕэ бэһэт бэкстейдж устар киһи баар буолар. Бэкстейдж устаҕын да Төһө элбэх материал буолла? Тэн 329 гигабайт буолла. Хасканы кытта ахтахха. Хаска митиһэрҕин да? Бүгүн туох оруолун толоробутуй? Бүгүн, бүгүн буллаҕына одьахай важный урок. Один из главных тем хасыспатын буолу. Короче, олоробун. Аһыы олоробут. Төбүттэ. Бу тугуй ыстаан тигэлэр онда? Буоллана полковник ыстаана диye. Полковник ыстаана. Ахары уһун болон биден испет. Ана бу Киигене видеолар бааран бартын бэйэн тигээн А, бу доктор костюмер битер айыбын, көмөлөһөбүн. Мен бэйэм дуоһунаһым буллаана манна эмиэ оонньуубун. Уонна айыбын помощник режиссера. Буолаҕын дьэ. То есть хлопница. Хлопница, я хлопушер дьэ. Да, хлопушерница. Эн эмиэ уһуллаҕын киилэҕэ. Мин олох улахан оруоллаахпын. Олоробун. Олороҕун дьэ. Сэрэ маннык хас биирдии актер таҥаһын үтүктүүлэр эбит. Күҥҥэ холобур хастыы таҥаһы үтүктээччигитий? Бес. Бес да? Бес алта. Тэһэ тэһэ бара турар үлэ. Күүскэ бара турар ый буолла үллээбиппит. Ый буолла дии. Ый буолла. Ый буолла. Хас бырыһын үллээтигити? Тоҕуһун Тоҕуһун бырыһын да. Оччо почти бүтэн маһаджаата. Почти бүтэн баран. Дырын өз рахалын. Ата каттан тохта үчүй тохта ханааларара хааллар бааллар да эбит. Эбэһэп бу. Тон аген мамба бастакыдан на место будем. Оннук же атмосфера бар, даже еще. Онно таһыммыт арый бэтэрээ уже үрдүк оҕус диэххэ Онно сценарийбыт оһоҕой. Сценарийгыт оһоҕой дии. Дьэ, приготовились, мотор, есть камера и начали! Дорабыларын Саха сирэ олохтоохторо. Билигин биһиги агент Мамба киинэ уста сылдьабыт. Трупак сцена свадьбатын уһулла сылдьабыт. Элбэх баай дьоннору мустаан, хайаан. Хахалы шойдык харарик. Саха буолан. Эбэһээт кэлээрин, биэхэ көрөөрүн счастья, любви и здоровья. Сөп махтал. Ити курдук оттон устар бөлөх үөрүүнү кытта оттон киинэ устаһадьаларын көрдүбүт. Оттон пандемия бүтэр кэмигэр оттон билин хаһан оҥоһуллан, монтажтанан тылын чочуйан хаҥардан бараннар оттон киинэни прокакка таһаараллар булаадьы. Бу күөх экраннарга республика улахан экраннарыгар тахсыаҕа диэн эрэнэ күүтэбит. Бастакы чааһа эмиэ эдэр көлүөнэҕэ бэрт интэриэһи таппыта диэн быһалаах чаһаныгын. Мин көрбүтүм эмиэ киһи оттон сэҥээрэ көрөр киинэтэ Биир иһитиннэри киирбит биһиги көрөөччүбүт арбуз арбуһун кытары үллэстэр сөп. Мин сахарнай малыш арбуһу муус устар 21 күнүгэр буорга олордубутум диэбит. Биир укка биирдии иккилии отоннооҕо ордук диэбит. Көрөргө боростуой эбит. Бу бэс ыйын 26 күнүгэр бачча буолбута диэн бу хааттыска ыыппыттар көрүөҕүҥ эрэ баһаалыста. Бу кырачаан оҕуруотчут үчүгэй баайтык арбузтарын тутан турар, үөрэ көтө түспүт. Хаатыскаҕа түспүттэр. Бу салгы улааппыттар быһалаа, бу ыйаабыт куулунан хорохтор бүрүйэллэр эбит. Туттараллар эбит куулга. Ити эмиэ биир ньыма буолар буллаҕа дии. Салгыы көрөбүт. Бу кырачааннар тыы сиэл олороллор. Бу арбузпут бу уҥат түгэр бэйэ олорду арбуһа быһытар. Кытаран. Бу курдук. Уонна кээмэйэ араас бу киһи ытыһыттан балай эмэ улахан диэбиттэр. Уонна тон туох диэбитий? Ууну наһаа куппат ордук эбит. Ууну наһаа куппат ордук диэн сүбэлээбит. Ити курдук биһиги көрөөччүбүтүгэр биллэн турар сүбэҕит уонна оттон үллэстэргит иһин махтанар буллахпыт биллэн турар уонна бу түгэҥҥэ дьэ биэрибит уһугар номнуо тигинэн тиийэн кэлбит эбит онон таабырыммытын кыайыылааҕын кыайыылааҕын быһааран кэбиһиэххэ тон сиргэ түһэр эрээри сиртэн турбат баар үһү оттон эмиэ бу айылҕа көстүүтэ таабырыммыт эппиэтэ ардах диэн буолар. Дьонон биһи көрөөччүбүт Ольга диэн эбит. Кини түлүпүөнү нүмерэ 4 6 67 сыыппарынан түмүктэнэр. Онон эйиэхэ Биир бастакынан ыыппыт. ыытабыт. Уонна самай бастакынан, самай болҕомтолоох көрөөччүбүт эн бүгүн буолан биэрдин. Онон эйиэхэ эҕэрдэ. Бирииһи хантан, хайдах ыларгын сиһилии биһиги быһааран биэриэхпит. Сөп салгыы отон биһи ыалдьыппыт холбонор Сардана Сыромятникова бу хасырды биһиэхэ ыалдьыттыыр кини онтон Инстаграм ситимин нөҥүө то бары билэр буолуохтаахпыт балай эмэ киһи билэр буолуохтаах Сардананы араас видеолары устар ону то кини ми блогер бэйэтин санаатын үчүгэй баайдык үллэстэр Үтүө хасырданан Сардана Үтүө хасырданан үһүллэр да Иһиллэр үчүгэй аха. Дьэ бэйэн бу ити Инстаграм сирэйгэр аккауҥҥар хаһааҥҥыттан инник видеолары устан саҕалаабыккыный баһаалысаны сиһилии кэпсээрэ. Инстаграмҥа да. Аха. Ити ТикТок. Инстаграмҥа син ыраатта ити туох диэххэ сөбүй? Ото пандемия бириэмэтигэр активно ити бэйэм санаабын ыйын устан Инстаграмынан эрэ буолбакка YouTube канал сахалыы арыйбытым уонна TikTok арыйан устан хаҕалаабытым диэххэ. Отон эн санааҕар дьон болҕомтото дьэ дьон болҕомтотун тоҕо эн тардыбытын буолуой? Тугунан ылаҥҥыт эн санааҕар? Дьон ордук туохха интэриэһиргиирий уонна? Отон мин үксүгэр былаанан сахалыы тылынан диэн сөп. Сахалыы тылынан уонна олоххо туох баарынан, хайдах баарынан диэн устаһатыыбын уонна бэйэбит бу күннээҕи олохтон, тыа сирин олоҕун, бэйэбит бу санаабытын сахалыы хайдах толкуйдууру игин маннык бэйэм санааларбын кэпсээн хаҕалаабытым. Ону арааһа били киһи хайдах баарынан буолара киһини быдан тардара буолуо дуу диэн Оннук оннук буолуон сөп. Ти Оны Сардаана бэйэҥ бу тугунан дьарыктанаҕыный, ханна үлэлиигиний? Билиҥҥи билигин булаанна проект оҥоро сылдьабыт. Сахалы Саха сирин норуоттарын культуратын цифровизацияларга үлэлэһэ сылдьабын. Бэйэм АГИКИ культурология аспиранабын. Уонна ото бу пандемия бүттэ эрэ Саха сирин улуустарынан экспедициялыы бараары олоробут. Буоллаанан культурно-электронное наследие Якутии диэн сөп. Манна буоллаанан цифровизациялаан биһиги эрдэтээҥи бу бэйэбит культурабытын архивтан ылан баран, ону сүрбэ сүрбэ биир үйэлэр кирбиилэрин бу билигин илдьэ культурабытын илдьэ сылдьар дьоммутун уста материал хомуйа, фольклор, этнография өттүтүн хомуйа бараары дьэ бэлэм олоробут диэххэ. Ити ханнык улуустарынан барыахтааххытый? Төһө элбэх киһи Быйыл буолан? буоллаҕынан Чурапчы, Таатта эҥэр, Өймөкөөн уонна Бүлүү эҥэр Үөһээ Бүлүүгэ диэтибит. Тоҕо ити сири таллыбыт диир буоллахха, Өксөкүлээх Өлөксөй үс, үс сэргэ, үс кут үс сэргэ диэн туохтаах этэ, истибиккит буолуо баҕар. Хөп, онну буоллаҕынан иһиллэр да? Иһиллэр аха. Аха. Ол бырайыагынан биһиги бу биһи бастакы чинчийээччибит, фольклор хомуйааччыбыт кини бу үс Чурапчы, Өймөкөөн уонна Үөһээ Бүлүү туруорбута сэргэ, ол иһин ол сирдэриттэн бастаан хомуйан бараммыт, биһиги бу культурабыт уратытын, кэритин хас улуус аайы туспа-туспа бэйэбит оһуохайдаахпытын, олоҥхолоохпутун, туспа бэйэбит ньымалаах таҥас тиктэрбитин, ас аспытын, үөлбүтүн барытын көрдөрөр курдук гына устуохтаахпыт. Ээ, олус интэриэһинэй бырайыак эбит. Хас буолан бараары сылдьаҕытый? Уонна Билиҥҥи туругунан оттон алтабыт. Бу манна буоллаҕына эдэр чинчийээччилэр киирэллэр. Ону таһынан оператор, режиссер, редактор. Биһи былаанын бу пандемиянан сибээстээн ыһыах сайтын арыйбыппыт үс тылынан. Сахалыы, нууччалыы уонна английскайдыы. Ол онтуойбутун салҕаан билигин бастакы чинчийэр темабыт, хайысхабыт биһиги сиэр-туом буолар. Ону сиэри-туому бу улуустартан хомуйаммыт эмиэ бэйэбит видеоматериал оҥоруохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, эрдэ бу биһиэнэ форматпыт барыта кумааҕыга түһэр кинигэ формата буоллаҕынан, билигин видео формата кэллэ. Онон биһиги билиҥҥи толорооччуларбытын, маастардарбытын, уустарбытын барытын устан бу электроннай форматка киллэриэхтээхпит дьэ. Онтойбутар YouTube канал Культура Якутии диэн буолуо. Билигин сайт үлэлии турар. Амия Культура Якутии диэн. Онон бу мантыйбытын сайыннаран, кэҥэтэн, материал хомуйа диэн бараары бу бэлэмнэнэ сылдьабыт. Манна биһигини кытта АГИКИ уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет үлэлэһэн эрэллэр. Историческай факультеты кытта АГИКИттан бу фольклору чинчийээччилэр, хомуйааччылар диэн. Онто холобура бу саха төрүт фольклорун, олоҕун-дьаһаҕын билиһиннэрэр эбиккити страницаҕытыгар онотон төһө атын регионтан атын дойдулартан дьоннор подписчиктар бааллар да иэхэ уонна төһө интириэһиргииллэрий? Бааллар. Төһө кэпсэтэҕин кинилэри Бааллар кытта? уонна сороҕор наһаа сахалыы кэпсээтэхпинэн нууччалыы суруйуоххут быһаарыаххыт дуо диэн көрдөһөллөр. Үксүтэ былаанан ти бэйэбит курдук эмиэ Тыва, Казахстан игин курдук сирдэртэн көрөллөр эбит, интэриэһиргииллэр эбит. Онон онно TikTok каналга араас омук сирин араас сирдэриттэн көрөллөр. Ол аата били региональнай туга суох, били сириттэн тутулуга суох көрөллөр диэн. Омуктуу көрөр дьоннор били хайдах балык кыһары, сиикэй эти сиири наһаа сэргээн көрөллөр. Ол иһин ол онно үстүү-түөртүү мөлүйүөн киһи маннык просмотрдаах буолар ол видеоларым. Кыдьыктаҕын Бу олус. билин көрөөччүлэрбит көрө олороллор, кылгас тиктоктан быстах устуулары. Аа, сөп. Үчүгэй. Хөп, ити буоллаҕынан холобура тиктокка туох диэн баар тренд хөп, били үҥкүүлүгүн атаххынан үҥкүүлүүр. Аны булана биһи бэйэбит тымныы кыһыммытын хайдах көрдөрүөххэ сөбүй диэҥҥэ унтуулаах ким да үҥкүүлээбэтэ буолуо аан дойду үрдүтүнэн. Оннук булаадьа. Аны биһи аха Долганскай унтуулаах диэн итинник үҥкүү толкуйдаабытын бастаан онтон элбэх баҕайы омук дьоно көрөннөр Онтон сэргээннэр саҕаламмыта дии. ол онтон онтон саҕаламмыт. Сөп. Оннотон бу кыдьык даҕаны пандемия кэмин сөптөөхтүк туһаммыккын, онно таба тайаммыккыт диэн Влади. Влади. Кырдьык былаан киэҥ эбит, онон бу экспедиция дааны кэнниттэн хайаан дааны үлэ түмүгүн, сылдьыы хайдах ааспытын баһаалыста сиһилии кэпсээр, тахса сылдьыахпыт связка. Махтал. Хорошо. Күндү көрөөччүлэрбит билигин буоларын курдук, үгэскэ кубулуйбут дьиэттэн тахсыах иннинэ гороскобу көрөн ааһыаҕыҥ. Хой бэлэлээхтэр бииргэ үлэлиир хамныыр дьоҥҥун кытта иирсээҥҥэ кыттыһыма, эрдэ былааннаабыккын ситиһэр инниттэн туохтан да толлума. Оҕус бэлэлээхтэр инникигэр элгин хаһан да сүтэримэ, дьиэлээхтэргин кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол, соҕотохсуйууттан куттаныма, төттөрүтүн соҕотохсуйан санааҕын сааһылаа. Игирэлэр, барыстаах этии киириэн сөп, дьылыбай кэпсэтии табыллар, ол эрэн икки куобаҕы сырсан, хайатын да сиппэт куттал баар. Рак бэлиэлээхтэр элбэҕэр нэрэр инникилээх билсиһии күүтэр, бу күннэргэ ылсыбыт үлэҥ түмүгэ кыайыылаах-хотуулаах буолара саарбаҕа суох, иллэҥ бириэмэҕин бэйэҕэр аныырыҥ ордук. Хахай бэлиэлээхтэр билбэт киһигин кытта аһара аһаҕастык кэпсэтимэ, саҥа үлэ миэстэтэ көһүннэҕинэ сөбүлэһимэ, үчүгэйдик толкуйдаа, чугас дьонуҥ сүбэтин иһит. Кыыс бэлиэлээхтэр култуура суруналыыстыка эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына ситиһии күүтэр, эккин-хааҥҥын сөптөөхтүк эрчий, күн икки саҥарыгар соһуччу үөрүүлээх сонуну истиэххин сөп. Ыйааһын бэлиэлээхтэр докумуону кытта үлэҕэ табыллыы күүтэр, ситиһиилэргинэн чугас дьонуҥ киэҥ тутталлар, эйигин холобур оҥостоллор. Скорпион бэлиэлээхтэр күҥҥүн былаанын хоту атаарарыҥ ордук, төбөҕөр тута сылдьар санааҕын олоххо киллэр, ол эрэн соҕотоҕун бу дьыаланы ылсарыҥ ыарахаттардаах буолуон сөп. Охчут бэлиэлээхтэр күннээҕи былааҥҥар дьылыбай көрсүһүү баар буоллаҕына тиэтэйимэ, барыта бэйэтин кэмигэр буолуоҕа, иирсээҥҥэ кыттыһыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Чубуку бэлиэлээхтэр, дьон болҕомтотун ортотугар сылдьаҕын, саҥа истибит сонуҥҥар итэҕэйимэ, чугас киһигэр сыһыаҥҥын тупсар. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, салтаны кытта тылаахсыма, элбэх киһи тоҕуоруһар сиригэр сылдьыма, тус санааҕар эрэ итэҕэйэриҥ үчүгэй, ол эрэн чугас киһиҥ санаатын, тылын истэ, үөрэн. Балыктар, эппиэтинэстээх буол, туора дьон этиитигэр кииримэ, суолга-иискэ үс бүк болҕомтолоох буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Ити курдук сулустарбыт дьэ тугу түстээбиттэрин, тугу сүбэлээбиттэрин биһиги бу күҥҥэ анаан билэн аастыбыт. Оннук. Биһиги WhatsApp симитигэр эмиэ элбэх баҕайы илдьит киирэр, хаартыскаларын үллэстэллэр. Сайдар сайын диэн хэштегынан эмиэ араас хаартыскаларын укпуттар. Оннук. Онон сайдар сайын хэштега эмиэ туһаныҥ уонна бэйэҕит иһитиннэриилэргитин биһиэхэ баһаалыста ыытыҥ. Эҕэрдэни биир эҕэрдэни ааҕа охсуохха сөп. Кэрэ. Бырааппытын, убайбытын Алик Лукины төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр доруобай, дьоллоох буол Аржаковтартан итии истиҥ эҕэрдэ ыыппыттар. Итиэннэ өссө манна биир эҕэрдэ кэлбит этэ. Бэрэ. Олус элбэх эҕэрдэ кэлэр, онон бартын маны хомойуох иһин биһи бартын ааҕар кыахпыт суох. Төһө кыалларынан быыс арыт булларбыт эрэ. Кыһаллан ааҕа хатыыбыт бартын. Аҕа Онон дьэ өссө төгүл бүгүн биһиги биэрибитигэр кыттыспыт көрөөччүбүтүгэр махтанабыт уонна салгыы буоларын курдук тиэргэн биэрини көрөн. Аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри.